Йӳнӗ хак, ҫӗнӗ тавар, ятарлӑ акци. Мӗн кӑна хыпарламаҫҫӗ урамри таблосем ҫинчи чупакан йӗркесем. Кун пек хыпар хӑмисем Шупашкарта кашни утӑмрах. Анчах вӗсене нумай чухне йӗркене пӑхӑнмасӑр вырнаҫтараҫҫӗ. Тӗп хулара 60 яхӑн предприниматель электронлӑ хӑмана хӑй пӗлнӗ пек вырнаҫтарнӑ. Ӑна лартас тесен вара ирӗк пулмалла. Куншӑн яваплӑ хулари реклама организаци халӗ тӗрӗслевсем пуҫланӑ. Ҫак йӗркене пӑхӑнманшӑн должноҫри ҫынсене 3000 тенкӗрен пуҫласа 5000 таран, юридици сӑпатӗнчисене ҫур миллионтан 1 миллион тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Бывают места, где эти табло размещены. Ытларах чухне ҫак таблосем хӗрлӗ тӗспе ҫутатаҫҫӗ. Хӗрлӗ вӑл светофор тӗсӗ, чарӑнма хистекен паллӑ. Ҫавӑнпа чупакан йӗркесем ҫынсен куҫне чӑрмантараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне те сиен кӳме пултарать. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене шута илсе халӗ эпир тивӗҫлӗ хушусем ҫыратпӑр.